Запах мысли. El olor del pensamiento. Запах мысли по-настоящему неполадки у Лероя Кливи начались, когда он вел почтолет 243 по неосвоенному звездному скоплению пророка-угольника. El olor del pensamiento. Las verdaderas averías de Leroy Cliff comenzaron cuando pilotaba el correo 243 a través del cúmulo estelar inexplorado del rectángulo profético. Лероя и прежде-то удручали обычные трудности межзвездного почтальона, старый корабль, изъязвленные трубы, невыверенные астронавигационные приборы. Las habituales dificultades de un cartero interestelar ya habían agobiado a Leroy, la vieja nave, los tubos desgastados, los instrumentos de astronavegación desajustados. Но теперь, считывая показания курса, он заметил, что в корабле становится невыносимо жарко. Pero ahora, al leer las lecturas del curso, notó que en la nave se estaba volviendo insoportablemente caluroso. Он подавленно вздохнул, включил систему охлаждения и связался с почтмейстером базы. Él suspiró con desánimo, encendió el sistema de refrigeración y se puso en contacto con el jefe de la base. Разговор велся на критической дальности радиосвязи, и голос почтмейстера еле доносился сквозь океан статических разрядов. La conversación se mantenía a una distancia crítica de comunicación por radio, y la voz del cartero apenas se oía a través del océano de descargas estáticas. «Опять неполадки, Кливи?» Otra vez problemas, Clive. Спросил почтмейстер зловещим голосом человека, который сам составляет графики и свято в них верует. Preguntó el cartero con la voz siniestra de quien elabora los horarios y cree firmemente en ellos. «Да как вам сказать», — иронически ответил Кливи. Pues, ¿cómo te lo digo?, respondió Clive irónicamente. Если не считать труб, приборов и проводки, все прекрасно. Вот разве изоляция и охлаждение подкачали. Si no contamos las tuberías, los aparatos y el cableado, todo está perfecto, aunque la aislación y la refrigeración han fallado un poco. «Действительно, позор», — сказал почтмейстер, внезапно преисполняясь сочувствием, «представляю, каково тебе там». Кливи до отказа крутанул регулятор охлаждения, отер пот, заливающий глаза, и подумал, что почтмейстеру только кажется, будто он знает, каково сейчас его подчиненному. Realmente, es una pena, dijo el cartero, llenándose de compasión de repente. Me imagino lo que debes estar sintiendo allí. Clive giró el regulador de refrigeración al máximo, se secó el sudor que le inundaba los ojos y pensó que al cartero solo le parecía que sabía lo que su subordinado estaba sintiendo en ese momento. Я ли снова и снова не ходатайствую перед правительством о новых кораблях? ¿Acaso no estoy solicitando una y otra vez al gobierno nuevos barcos? Почтмейстер невесело рассмеялся. El cartero se rió sin alegría. Похоже, они считают, будто доставлять почту можно на любой корзине. Parece que creen que se puede entregar el correo en cualquier cesta. В данную минуту Кливи не интересовали заботы почтмейстера. En este momento, a Clive no le interesaban las preocupaciones del cartero. Охлаждающая установка работала на полную мощность, а корабль продолжал перегреваться. La instalación de refrigeración funcionaba a plena potencia, pero la nave seguía sobrecalentándose. «Не отходите от приемника», — сказал Кливи. No os alejéis del receptor, dijo Clive. Он направился в хвостовую часть корабля, откуда как будто истекал жар, и обнаружил, что 3 резервуара заполнены не горючим, а пузырящимся, раскаленным до бела шлаком. 4-й на глазах претерпевал такую же метаморфозу. Se dirigió a la parte trasera de la nave, de donde parecía emanar calor, y descubrió que 3 depósitos estaban llenos no de combustible, sino de una escoria burbujeante, incandescente. El cuarto, ante sus ojos, estaba sufriendo la misma metamorfosis. Мгновение Кливи тупо смотрел на резервуары, затем бросился к рации. Un instante, Clive miró fijamente los tanques, luego se lanzó hacia la radio. «Горючего не осталось», — сообщил он. No queda combustible, informó él. «По-моему, произошла каталитическая реакция». A mi parecer, ha ocurrido una reacción catalítica. Говорил я вам, что нужны новые резервуары.
Os he dicho que necesitáis nuevos depósitos. Сяду на первой же кислородной планете, какая подвернется. Me sentaré en el primer planeta oxigenado que se presente. Он схватил аварийный справочник и пролистал раздел о скоплении пророкоугольника. Él cogió el manual de emergencia y hojeó con acento agudo la sección sobre la acumulación del prorectángulo. В этой группе звезд отсутствовали колонии, а дальнейшие подробности предлагалось искать на карте, на которую были нанесены кислородные миры. En este grupo de estrellas no había colonias, y se proponía buscar más detalles en el mapa, en el que estaban marcados los mundos de oxígeno. Чем они богаты, помимо кислорода, никому не ведомо. ¿Qué les enriquece, además del oxígeno? Es un misterio para nadie. Кливи надеялся выяснить это, если только корабль в ближайшее время не рассыплется. Clivy esperaba averiguarlo, a menos que la nave se desintegrara en breve. Попробую ЗМ-22, проревел он сквозь нарастающие разряды. Probaré el ZM-22, rugió él a través de los crecientes estallidos. Хорошенько присматривай за почтой, протяжно прокричал в ответ почтмейстер. Cuida bien del correo, gritó el cartero en respuesta, de manera prolongada. Я тотчас же высылаю корабль. Enseguida envío la nave. Кливи ответил, что он сделает с почтой, со всеми 20 фунтами почты. Clivy respondió que haría con el correo, con los 20 kilos de correo. Однако к тому времени почтмейстер уже прекратил прием. Кливи удачно приземлился на ЗМ-22, исключительно удачно, если принять во внимание, что к раскаленным приборам невозможно было прикоснуться, размягшие от перегрева трубы скрутились узлом, а почтовая сумка на спине стесняла движение. Sin embargo, para entonces el cartero ya había dejado de recibir. Clive había aterrizado con éxito en ZM-22, excepcionalmente bien, si se tiene en cuenta que era imposible tocar los instrumentos ardientes, los tubos ablandados por el sobrecalentamiento se habían retorcido en un nudo, y la bolsa de correo en su espalda le dificultaba el movimiento. Почтолет 243 вплыл в атмосферу, словно лебедь, но на высоте 20 футов от поверхности отказался от борьбы и камнем рухнул вниз. El correo estelar 243 se deslizó en la atmósfera como un cisne, pero a una altura de 20 pies sobre la superficie renunció a la lucha y cayó como una piedra. Кливи отчаянно силился не потерять остатки сознания. Clivy se esforzaba desesperadamente por no perder los restos de su conciencia. Борта корабля приобрели уже темно-красный оттенок, когда он вывалился из запасного люка, почтовая сумка по-прежнему была прочно пристегнута к его спине. El costado de la nave ya había adquirido un tono rojo oscuro cuando salió del compartimento de emergencia, la bolsa de correo seguía firmemente sujeta a su espalda. Пошатываясь, с закрытыми глазами он пробежав 100 ярдов. Tambaleándose y con los ojos cerrados, corrió una centena de yardas. Когда корабль взорвался, взрывная волна опрокинула Кливи. Cuando la nave estelar explotó, la onda explosiva derribó a Clive. Он встал, сделал еще 2 шага и окончательно провалился в небытие. Se levantó, dio 2 pasos más y finalmente cayó en el olvido. Когда Кливи пришел в себя, он лежал на склоне маленького холмика, уткнувшись лицом в высокую траву. Cuando Clive volvió en sí, yacía en la ladera de una pequeña colina, con la cara hundida en la alta hierba. Он пребывал в непередаваемом состоянии шока. Se encontraba en un estado de shock indescriptible. Ему казалось, что разум его отделился от тела и, освобожденный, витает в воздухе. Le parecía que su mente se había separado de su cuerpo y, liberada, flotaba en el aire. Все заботы, чувства, страхи остались с телом, разум был свободен. Todas las preocupaciones, sentimientos y miedos se quedaron con el cuerpo, la mente estaba libre. Он огляделся и увидел, что мимо пробегает маленький зверек, величиной с белку, но с темно-зеленым мехом. Когда зверек приблизился, Кливи заметил, что у него нет ни глаз, ни ушей. Se miró alrededor y vio que un pequeño animalito, del tamaño de una ardilla, pasaba corriendo con un pelaje de color verde oscuro.
Cuando el animalito se acercó, Clive notó que no tenía ni ojos ni orejas. Это его не удивило, напротив, показалось вполне уместным. На кой черт сдались белке глаза и уши? Esto no le sorprendió, por el contrario, le pareció bastante apropiado. ¿Para qué demonios le servían a la ardilla los ojos y los oídos? Пожалуй, лучше, что белка не видит несовершенства мира, не слышит криков боли. Появился другой зверь, величиной и формой тела напоминающий крупного волка, но тоже зеленого цвета. Quizás es mejor que la ardilla no vea las imperfecciones del mundo, no escuche los gritos de dolor. Ha aparecido otra bestia, de tamaño y forma corporal que recuerda a un gran lobo, pero también de color verde. Параллельная эволюция. ¿Evolución paralela? Она не меняет общего положения вещей, заключил Кливи. No cambia la situación general, concluyó Clive. У этого зверя тоже не было ни глаз, ни ушей. Este animal tampoco tenía ni ojos ni orejas. Но в пасти сверкали два ряда мощных клыков. Pero en la boca brillaban dos filas de poderosos colmillos. Кливи наблюдал за животными с вялым интересом. Какое дело свободному разуму до волков и белок, пусть даже безглазых? Clive observaba a los animales con un interés lánguido. ¿Qué le importaba a una mente libre de los lobos y las ardillas, aunque fueran sin ojos? Он заметил, что в 5 футах от волка-белка замерла на месте. Él notó que a 5 pies del lobo, la ardilla se había quedado paralizada. Волк медленно приближался. El lobo se acercaba lentamente. На расстоянии 3 футов он, по-видимому, потерял след, вернее, запах. A 3 pies de distancia, él, al parecer, había perdido el rastro, más bien, el olor. Он затряс головой и медленно описал возле белки круг. Потом снова двинулся по прямой, но уже в неверном направлении. Él sacudió la cabeza y describió lentamente un círculo cerca de la ardilla. Luego, volvió a avanzar en línea recta, pero ya en la dirección equivocada. «Слепой охотится на слепца», — подумал Кливи, и эти слова показались ему глубокой извечной истиной. El ciego caza al ciego, pensó Clive, y esas palabras le parecieron una profunda verdad eterna. На его глазах белка задрожала вдруг мелкой дрожью, волк закружился на месте, внезапно прыгнул и сожрал белку в 3 глотка. Ante sus ojos, la ardilla tembló de repente con un ligero estremecimiento, el lobo giró sobre sí mismo, saltó de repente y se tragó a la ardilla en 3 bocados. «Какие у волка большие зубы», — безразлично подумал Кливи. «Qué grandes dientes tiene el lobo», pensó Clive con indiferencia. И в тот же миг безглазый волк круто повернулся в его сторону. Y en ese mismo instante, el lobo sin ojos se giró bruscamente hacia él. «Теперь он съест меня», — подумал Кливи. Ahora me va a comer, pensó Clive. Его забавляло, что он окажется первым человеком, съеденным на этой планете. Le divertía que él fuera a ser el primer hombre devorado en este planeta. Когда волк ощерился над самым его лицом, Кливи снова лишился чувств. Cuando el lobo mostró los dientes ante su rostro, Clive volvió a perder el conocimiento. Очнулся он вечером, уже протянулись длинные тени, солнце уходило за горизонт. Despertó por la tarde, ya se habían alargado las sombras, el sol se ocultaba en el horizonte. Кливи сел и в виде опыта осторожно согнул руки и ноги. Clive se sentó y como parte de un experimento, dobló con cuidado los brazos y las piernas. Все было цело. Todo estaba intacto. Он привстал на одно колено, еще пошатываясь от слабости, но уже почти полностью отдавая себе отчет в том, что случилось. Se puso de rodillas, tambaleándose aún por la debilidad, pero ya casi completamente consciente de lo que había sucedido. Он помнил катастрофу, но так, словно она происходила 1000 лет назад, корабль сгорел, он отошел поодаль и упал в обморок. Recordaba la catástrofe, pero como si hubiera sucedido hace 1000 años, la nave se había incendiado, él se había alejado y se había desmayado. Потом повстречался с волком и белкой. Luego se encontró con un lobo y una ardilla.
Кливи неуверенно встал и огляделся по сторонам. Должно быть, последняя часть воспоминаний ему пригрезилась. Clive se levantó con inseguridad y miró a su alrededor. Debe de haber sido la última parte de los recuerdos que le había parecido. Его бы давно уже не было в живых, окажись поблизости какой-нибудь волк. Él ya no estaría vivo desde hace tiempo si hubiera algún lobo cerca. Тут Кливи взглянул под ноги и увидел зеленый хвостик белки, а чуть поодаль ее голову. Aquí, Clive miró bajo sus pies y vio la colita verde de una ardilla, y un poco más allá, su cabeza. Он лихорадочно пытался собраться с мыслями. Él intentaba reunir sus pensamientos con frenesí. Значит, волк и в самом деле был, да к тому же голодный. Entonces, el lobo sí estaba, y además tenía hambre. Если Кливи хочет выжить до прихода спасателей, надо выяснить, что тут произошло и почему. Si Clive quiere sobrevivir hasta la llegada de los rescatadores, debe averiguar qué ha sucedido aquí y por qué. У животных не было ни глаз, ни ушей. Los animales no tenían ni ojos ni orejas. Но тогда каким образом они выслеживали друг друга? Pero entonces, ¿cómo se rastreaban entre ellos? По запаху. ¿Por el olor? Если так, то почему волк искал белку столь неуверенно? Si es así, ¿por qué el lobo buscaba a la ardilla con tanta inseguridad? Послышалось негромкое рычание, и Кливи обернулся. Se oyó un suave gruñido y Clive se dio la vuelta. Менее чем в 50 футах появилось существо, похожее на пантеру, на зеленовато-коричневую пантеру без глаз и ушей. A menos de 50 pies apareció una criatura parecida a una pantera de color verde parduzco, sin ojos ni orejas. Проклятый зверинец, подумал Кливи и затаился в густой траве. Maldito zoológico, pensó Clive y se ocultó en la densa hierba. Чужая планета не давала ему ни отдыха, ни срока. El planeta ajeno no le daba ni descanso ni plazo. Нужно же ему время на размышление. Necesita tiempo para reflexionar. Как устроены эти животные? ¿Cómo están organizados estos animales? Не развито ли у них вместо зрения чувство локации? ¿No han desarrollado en lugar de la vista un sentido de localización? Пантера поплелась прочь. La pantera se alejó. У Кливи чуть отлегло от сердца. A Clive le ha aliviado un poco el corazón. Быть может, если не попадаться ей на пути, пантера. Едва он дошел в своих мыслях до слова «пантера», как животное повернулось в его сторону. Quizás, si no se cruzaba en su camino, la pantera. Apenas había llegado en sus pensamientos a la palabra pantera cuando el animal se giró hacia él. «Что же я сделал?» – спрашивал себя Кливи, поглубже зарываясь в траву. ¿Qué he hecho? Se preguntaba Clive, hundiéndose más en la hierba. Она не может меня учуять, увидеть или услышать. No puede olerme, verme ni oírme. Я только решил ей не попадаться, подняв морду кверху, пантера мерным шагом затрусила к нему. Acabo de decidir no cruzarme con ella. Alzando el hocico, la pantera se acercó a él con paso firme. Вот оно что. Eso es. Животное, лишенное глаз и ушей, может обнаружить присутствие Кливи только одним способом. Способом телепатическим. Un animal privado de ojos y oídos puede detectar la presencia de Clivia de una única manera. De forma telepática. Чтобы проверить свою теорию, Кливи мысленно произнес слово «пантера», отождествляя его с приближающимся зверем. Пантера яростно взревела и заметно сократила разделяющее их расстояние. Para comprobar su teoría, Clive pronunció mentalmente la palabra pantera, identificándola con la bestia que se acercaba. La pantera rugió con furia y redujo notablemente la distancia que los separaba. В какую-то ничтожную долю секунды Кливи постиг многое. En una ínfima fracción de segundo, Clive comprendió mucho. Волк преследовал белку при помощи телепатии. El lobo perseguía a la ardilla mediante teletransportación. Белка замерла, быть может, отключила свой крохотный мозг. Волк сбился со следа и не находил его,
пока белке удавалось тормозить деятельность мозга. La ardilla se detuvo, quizás, había desconectado su diminuto cerebro. El lobo se había desviado de la pista y no lograba encontrarla, mientras la ardilla conseguía frenar la actividad de su cerebro. Если так, то почему волк не напал на Кливи, когда тот лежал без сознания? Si es así, ¿por qué el lobo no atacó a Clive cuando estaba inconsciente? Быть может, Кливи перестал думать, по крайней мере, перестал думать на той длине волн, которую улавливал волк. Quizás Clive ha dejado de pensar, al menos ha dejado de pensar en la longitud de onda que captaba el lobo. Но не исключено, что дело обстоит гораздо сложнее. Pero no es descartable que la situación sea mucho más complicada. Сейчас основная задача – это пантера. Ahora la tarea principal es la pantera. Зверь снова взвыл. La bestia volvió a aullar. Он находился всего лишь в 30 футах от Кливи, и расстояние быстро уменьшалось. Estaba a tan solo 30 pies de Clive, y la distancia se reducía rápidamente. Главное, не думать, решил Кливи, не думать о чем-нибудь другом. Тогда, может быть, может быть, она потеряет след. Он принялся перебирать в уме всех девушек, которых когда-либо знал, старательно припоминая мельчайшие подробности. Lo principal es no pensar, decidió Clive, no pensar en otra cosa. Entonces, tal vez, tal vez, ella perderá el rastro. Comenzó a repasar en su mente a todas las chicas que había conocido, esforzándose por recordar los más mínimos detalles. Пантера остановилась и в сомнении заскребла лапами по земле. La pantera se detuvo y, en duda, rasguñó la tierra con sus patas. Кливи продолжал думать о девушках, о космолетах, о планетах и опять о девушках, и о космолетах, и обо всем, кроме пантеры. Clive continuó pensando, en chicas, en naves espaciales, en planetas y de nuevo en chicas, y en naves espaciales, y en todo, excepto en la pantera. Пантера придвинулась еще на 5 футов. La pantera se acercó otros 5 pies. «Черт возьми», — подумал он, — «как можно не думать о чем-то?» Maldita sea, pensó, ¿cómo se puede no pensar en algo? Ты лихорадочно думаешь о камнях, скалах, людях, пейзажах и вещах, а твой ум неизменно возвращается но ты отмахиваешься от нее и сосредоточиваешься на своей покойной бабке, святая женщина. Tú piensas frenéticamente en piedras, rocas, personas, paisajes y cosas, y tu mente vuelve invariablemente pero tú la apartas y te concentras en tu difunta abuela, santa mujer. Старом пьянчуге отце, синяках на правой ноге. Viejo borracho, en los moretones de la pierna derecha. Соси ты их. Cuéntalos. 8. 8. Соси ты еще раз. По-прежнему 8. Cuenta otra vez. Sigue siendo 8. А теперь ты поднимаешь глаза, небрежно, видя, но не признавая П. Как бы там ни было, она все же приближается. Y ahora levantas la vista con desdén, viendo, pero sin reconocer P, sea como sea, ella se acerca. Пытаться о чем-то не думать, все равно, что пытаться остановить лавину голыми руками. Intentar no pensar en algo es como intentar detener una avalancha con las manos desnudas. Кливи понял, что человеческий ум не так-то просто поддается бесцеремонному сознательному торможению. Clive comprendió que la mente humana no se somete tan fácilmente a un freno consciente y descortés. Для этого нужны время и практика. Para esto se necesitan tiempo y práctica. Ему осталось около 15 футов на то, чтобы научиться не думать о П. Ну что ж, можно ведь думать о карточных играх, о вечеринках, о собаках, кошках, лошадях, овцах, волках, убирайтесь прочь. Le quedaban unos 15 pies para aprender a no pensar en P. Bueno, se puede pensar en juegos de cartas, en fiestas, en perros, gatos, caballos, ovejas, lobos, fuera. О синяках, броненосцах, пещерах, логовах, берлогах, детенышах, берегись. Sobre los moretones, los armadillos, las cuevas, los escondites, las guaridas, los crías, ten cuidado. П. Панигириках, и эмпириках, и мазуриках, и клириках,
и лириках, и трагиках, примерно 8 футов, обедах, филе миньонах, фиалках, финиках, филинах, поросятах, палках, пальто и pp. Теперь пантера находилась в каких-нибудь 5 футах от него и готовилась к прыжку. P. Panegíricos, y empíricos, y mazurcas, y clérigos, y líricos, y trágicos, aproximadamente 8 pies comidas, filetes, violetas, dátiles, búhos, cerditos, palos, abrigos y pp. Ahora la pantera se encontraba a unos 5 pies de él y se preparaba para saltar. Кливи был больше не в состоянии изгонять запретную мысль. Clive ya no era capaz de desterrar el pensamiento prohibido. Но вдруг в порыве вдохновения он подумал: пантера-самка, пантера, все еще напрягшаяся для прыжка, с сомнением повела мордой. Pero de repente, en un arrebato de inspiración, pensó, pantera hembra. La pantera, aún tensa para el salto, movió la cabeza con desconfianza. Кливи сосредоточился на идее пантеры-самки. Clive se concentró en la idea de la pantera hembra. Он и есть пантера-самка, и чего, собственно, хочет добиться этот самец, пугая ее. Él es una pantera hembra, ¿y qué es lo que, en realidad, quiere conseguir este macho al asustarla? Он подумал о своих, тьфу, черт, самкиных. Pensó en sus puaj, maldita sea, de las hembras. Детенышах, о теплом логове, о прелестях охоты на белок. Пантера медленно подошла вплотную и потерлась о Кливи. Sobre los cachorros, sobre el cálido refugio, sobre las delicias de cazar ardillas. La pantera se acercó lentamente y se frotó contra Clive. Он с отчаянием думал о том, какая прекрасная стоит погода и какой мировой парень эта пантера, такой большой, сильный, с такими огромными зубами. Él pensaba con desesperación en lo hermosa que estaba la clima y qué chico tan impresionante era esa pantera, tan grande, fuerte, con unos dientes enormes. Самец замурлыкал. El macho ha ronroneado. Кливи улегся, обвил вокруг пантеры воображаемый хвост и решил, что надо поспать. Clive se acostó, envolvió a su alrededor la pantera con una cola imaginaria y decidió que era hora de dormir. Пантера стояла возле него в нерешительности. La pantera estaba a su lado en una indecisión. Казалось, чувствовала, что дело неладно. Parecía, sentía que algo no iba bien. Потом испустила глубокий горловой рык, повернулась и ускакала прочь. Luego emitió un profundo rugido gutural, se dio la vuelta y salió disparada. Только что солнце село, и все вокруг залила синева. Justo se ha puesto el sol, y todo alrededor se ha inundado de azul. Кливи обнаружил, что его сотрясает неудержимая дрожь, и он вот-вот разразится истерическим хохотом. Задержись, пантера, еще на секунду. Он с усилием взял себя в руки. Clive descubrió que le sacudía un temblor incontrolable y que estaba a punto de estallar en una risa histérica. Si la pantera se detenía un segundo más. Se esforzó por controlarse. Пора серьезно поразмыслить. Es hora de reflexionar seriamente. Вероятно, каждому животному свойствен характерный запах мысли. Probablemente, a cada animal le es propio un olor característico del pensamiento. Белка испускает один запах, волк – другой, человек – третий. La ardilla emite un olor, el lobo otro, el ser humano un tercero. Весь вопрос в том, только ли тогда можно выследить Кливи, когда он думает о каком-либо животном. La cuestión es si solo se puede rastrear a Clive cuando piensa en algún animal. Или его мысли, подобно аромату, можно засечь, даже если он ни о чем особенном не думает. O se pueden detectar sus pensamientos como un aroma, incluso si no está pensando en nada especial. Пантера, видно, учуяла его лишь в тот миг, когда он думал именно о ней. La pantera, al parecer, solo lo olfateó en el momento en que él pensaba precisamente en ella. Однако это можно объяснить новизной, чуждый запах мыслей мог сбить пантеру с толку в тот раз. Что ж, подождем, увидим. Пантера, наверное, не тупица. Sin embargo, esto se puede explicar por la novedad, el extraño olor de los pensamientos podría haber confundido a la pantera en aquella ocasión.
Bueno, esperaremos, ya veremos. La pantera, probablemente, no es tonta. Просто такую шутку с нею сыграли впервые. Simplemente le hicieron esa broma por primera vez. Всякая шутка удается однажды. Toda broma tiene éxito, una vez. Кливи лег навзничь и воззрился на небо. Clive se tumbó de espaldas y contempló el cielo. Он слишком устал, чтобы двигаться, да и тело, покрытое кровоподтеками, ныло. Está demasiado cansado para moverse, y su cuerpo, cubierto de moretones, le dolía. Что предстоит ему ночью? ¿Qué le espera esta noche? Выходят ли звери на охоту? ¿Salen los animales a cazar? Или на ночь устанавливается некое перемирие? ¿O se establece alguna tregua por la noche? Ему было наплевать. A él le importaba un bledo. К черту белок, волков, пантер, львов, тигров и северных оленей. A la porra las ardillas, los lobos, las panteras, los leones, los tigres y los renos del norte. Он уснул. Утром он удивился, что еще жив. Se durmió. Por la mañana se sorprendió de que aún estaba vivo. Пока все идет хорошо. Por ahora todo va bien. В конце концов, денек может выдаться недурной. Al fin y al cabo, el día puede resultar bastante bueno. В радужном настроении Кливи направился к своему кораблю. Con un estado de ánimo radiante, Clive se dirigió a su nave. От почтолета 243 осталась лишь груда искореженного металла на оплавленной почве. Del correo 243 solo quedó un montón de metal retorcido sobre el suelo derretido. Кливи нашел металлический стержень, прикинул его на руке и заткнул за пояс, чуть ниже почтовой сумки. Clive encontró una barra metálica, la midió en su mano y se la metió en el cinturón, justo debajo de la bandolera. Не ахти какое оружие, но все-таки придает уверенность. No es un arma impresionante, pero aún así da confianza. Корабль погиб безвозвратно. La nave se perdió sin remedio. Кливи стал бродить по окрестностям в поисках еды. Clive comenzó a vagar por los alrededores en busca de comida. Вокруг рос плодоносный кустарник. Alrededor crecía un arbusto frutal. Кливи осторожно надкусил неведомый плод и счел, что он терпкий, но вкусный. Clive mordió con cuidado un fruto desconocido y consideró que era ácido, pero sabroso. Он до отвала наелся ягод и запил их водой из ручейка, что журчал неподалеку в ложбинке. Se ha llenado hasta el borde de bayas y las ha tragado con agua de un arroyo que murmuraba cerca en el barranco. Пока он не видел никаких зверей. Hasta ahora no ha visto ningún animal. Как знать, сейчас они, чего доброго, окружают его кольцом. Он постарался отвлечься от этой мысли и занялся поисками укрытия. ¿Cómo saber si, en este momento, ellos, a saber, lo rodean en círculo? Intentó distraerse de ese pensamiento y se dedicó a buscar un refugio. Самое верное дело – затаиться, пока не придут спасатели. Lo más sensato es permanecer oculto hasta que lleguen los rescatadores. Он блуждал по отлогим холмам, тщетно пытаясь найти скалу, деревце или пещерку. Él vagaba por las suaves colinas, intentando en vano encontrar una roca, un arbolito o una cuevecita. Дружелюбный ландшафт мог предложить разве что кусты высотой в 6 футов. El paisaje amigable solo podía ofrecer arbustos de 6 pies de altura. В середине дня он выбился из сил, пал духом и лишь тревожно всматривался в небо. A media tarde, se sintió agotado, desanimado y solo miraba ansiosamente al cielo. Отчего нет спасателей? ¿Por qué no hay rescatadores? По его расчетам, быстроходное спасательное судно должно прибыть за сутки, от силы за двое. Según sus cálculos, el rápido barco de salvamento debería llegar en un día, como mucho en 2. Если почтмейстер правильно указал планету. Si el cartero ha indicado correctamente el planeta. В небе что-то мелькнуло. Algo destelló en el cielo. Он взглянул вверх,
и сердце его неистово заколотилось. Él miró hacia arriba, y su corazón latió con fuerza. Ну и картина. Vaya cuadro. Над ним, без усилий балансируя гигантскими крыльями, медленно проплыла птица. Sobre él, equilibrándose sin esfuerzo con sus gigantes alas, pasó lentamente un pájaro. Один раз она нырнула, словно провалилась в яму, но тут же уверенно продолжила полет. Una vez se zambulló como si hubiera caído en un agujero, pero enseguida continuó su vuelo con confianza. Птица поразительно смахивала на стервятника. El pájaro se parecía asombrosamente a un buitre. Кливи побрел дальше. Clive siguió adelante. Еще через мгновение он очутился лицом к лицу с 4 слепыми волками. Un instante después, se encontró cara a cara con 4 lobos ciegos. Теперь, по крайней мере, с одним вопросом покончено. Ahora al menos se ha resuelto una pregunta. Кливи можно выследить по характерному запаху его мыслей. Se puede rastrear a Clive por el característico olor de sus pensamientos. Очевидно, звери этой планеты пришли к выводу, будто пришелец не настолько чужероден, чтобы его нельзя было съесть. Aparentemente, los animales de este planeta han llegado a la conclusión de que el extraterrestre no es tan ajeno como para no poder ser comido. Волки осторожно подкрадывались. Los lobos se acercaban con cautela. Кливи испробовал прием, к которому прибег накануне. Clive ha probado el método al que recurrió el día anterior. Вытащив из-за пояса металлический стержень, он принялся воображать себя волчицей, которая ищет своих волчат. Sacando de su cinturón una varilla metálica, comenzó a imaginarse como una loba que busca a sus cachorros. Не поможет ли один из вас, джентльмены, найти их? ¿No ayudará uno de vosotros, caballeros, a encontrarlos? Еще минуту назад они были тут. Hace un minuto estaban aquí. Один зеленый, другой пятнистый, третий. Быть может, эти волки не мечут пятнистых детенышей. Uno es verde, otro es moteado, el tercero. Quizás estos lobos no paren crías moteadas. Один из них прыгнул на Кливи. Uno de ellos saltó sobre Clive. Кливи огрел его стержнем, и волк, шатаясь, отступил. Clive le golpeó con el asta, y el lobo, tambaleándose, retrocedió. Все 4 сомкнулись плечом к плечу и возобновили атаку. Los 4 se unieron hombro con hombro y reanudaron el ataque. Кливи безнадежно попытался мыслить так, как если бы его вообще не существовало на свете. Clive intentó desesperadamente pensar como si no existiera en el mundo. Бесполезно. Es inútil. Волки упорно надвигались. Los lobos se acercaban con insistencia. Кливи вспомнил о пантере. Clive recordó a la pantera. Он вообразил себя пантерой. Él se imaginó a sí mismo como una pantera. Рослой пантерой, которая с удовольствием полакомится волком. Это их остановило. Una pantera robusta que con gusto se deleitaría con un lobo. Eso les detuvo. Волки тревожно замахали хвостом, но позиции не сдали. Los lobos movieron la cola con inquietud, pero no cedieron en sus posiciones. Кливи зарычал, забил лапами по земле и подался вперед. Волки попятились, но один из них проскользнул ему в тыл. Clive rugió, golpeó el suelo con las patas y se lanzó hacia adelante. Los lobos retrocedieron, pero uno de ellos se deslizó por detrás. Кливи подвинулся вбок, стараясь не попадать в окружение. Clive se movió de lado, tratando de no caer en el entorno. Похоже было, что волки не слишком-то поверили спектаклю. Parecía que los lobos no creían demasiado en el espectáculo. Быть может, Кливи бездарно изобразил пантеру. Quizás, Clive ha retratado a la pantera de manera mediocre. Волки больше не отступали. Los lobos ya no retrocedían. Кливи свирепо зарычал и замахнулся импровизированной дубинкой. Clive rugió ferozmente y levantó un garrote improvisado. Один волк стремглав пустился на утек, но тот, что прорвался в тыл, прыгнул на Кливи и сбил его с ног.
Барахтаясь под волками, Кливи испытал новый прилив вдохновения. Un lobo salió disparado a toda velocidad, pero el que había logrado infiltrarse por la retaguardia saltó sobre Clive y lo derribó. Revolcándose bajo los lobos, Clive sintió un nuevo impulso de inspiración. Он вообразил себя змеей, очень быстрой, со смертоносным жалом и ядовитыми зубами. Se imaginó a sí mismo como una serpiente, muy rápida, con un aguijón mortal y dientes venenosos. Волки тотчас же отскочили. Los lobos saltaron de inmediato. Кливи зашипел и изогнул свою бескостную шею. Clive siseó y arqueó su cuello sin huesos. Волки яростно ощерились, но не выказали никакого желания наступать. Los lobos enseñaron los colmillos con furia, pero no mostraron ningún deseo de avanzar. И тут Кливи допустил ошибку. Y aquí Clive cometió un error. Рассудок его знал, что надо держаться стойко и проявлять побольше наглости. Su razón sabía que debía mantenerse firme y mostrar más desfachatez. Однако тело поступило иначе. Sin embargo, el cuerpo actuó de otra manera. Помимо своей воли он повернулся и понесся прочь. Sin querer, se dio la vuelta y salió corriendo. Волки рванулись вдогонку, и, бросив взгляд кверху, Кливи увидел, что в предвкушении поживы слетаются стервятники. Los lobos se lanzaron en su persecución, y, echando una mirada hacia arriba, Clive vio que, en anticipación de la presa, se congregaban los buitres. Он взял себя в руки и попытался снова превратиться в змею, но волки не отставали. Se recompuso y trató de transformarse de nuevo en serpiente, pero los lobos no se lo ponían fácil. Вьющиеся над головой стервятники подали Кливи идею. Los buitres que se cernían sobre su cabeza le dieron una idea a Clive. Космонавт, он хорошо знал, как выглядит планета сверху. El cosmonauta sabía bien cómo se veía el planeta desde arriba. Кливи решил превратиться в птичку. Clive decidió convertirse en un pajarito. Он представил себе, как парит в вышине, легко балансируя среди воздушных течений, и смотрит вниз на ковром расстилающуюся землю. Se imaginó flotando en las alturas, equilibrándose con facilidad entre las corrientes de aire, y mirando hacia abajo a la tierra que se extendía como una alfombra. Волки пришли в замешательство. Los lobos se quedaron perplejos. Они закружились на месте, стали беспомощно подпрыгивать в воздух. Se pusieron a girar en el lugar, empezaron a saltar impotentemente en el aire. Кливи продолжал парить над планетой, взмывая все выше и выше, и в то же время медленно пятился назад. Наконец он потерял волков из виду, и наступил вечер. Clive continuó flotando sobre el planeta, ascendiendo cada vez más alto, y al mismo tiempo retrocediendo lentamente. Finalmente, perdió de vista a los lobos, y llegó la noche. Кливи был измучен. Clive estaba agotado. Он прожил еще один день. Ha vivido un día más. Но, по-видимому, все гамбиты удаются лишь единожды. Pero, al parecer, todos los gambitos solo tienen éxito una vez. Что он будет делать завтра, если не придет спасательное судно? ¿Qué va a hacer mañana si no llega la nave de rescate? Когда стемнело, он долго еще не мог заснуть и все смотрел в небо. Cuando oscureció, él aún no pudo dormir durante mucho tiempo y seguía mirando al cielo. Однако там виднелись только звезды, а рядом слышалось лишь редкое рычание волка да рев пантеры, мечтающей о завтраке. Sin embargo, allí solo se veían estrellas, y cerca solo se oía el raro rugido de un lobo y el bramido de una pantera que soñaba con su desayuno. Утро наступило слишком быстро. La mañana ha llegado demasiado rápido. Кливи проснулся усталый, сон не освежил его. Clive se despertó cansado, el sueño no lo había refrescado. Не вставая, Кливи ждал. Sin levantarse, Clive esperaba. Где же спасатели? ¿Dónde están los rescatadores? Времени у них было предостаточно, решил Кливи. Tiempo tenían de sobra, decidió Clive. Почему их еще нет? ¿Por qué todavía no están?
Если будут слишком долго мешкать, пантера. Не надо было так думать. Si tardan demasiado, la pantera. No debías pensar así. В ответ справа послышался звериный рык. A la derecha se oyó un rugido bestial. Кливи встал и отошел подальше. Clive se levantó y se alejó. Уж лучше иметь дело с волками. Об этом тоже не стоило думать, так как теперь к реву пантеры присоединилось рычание волчьей стаи. Mejor es tratar con lobos. Tampoco era algo en lo que debiera pensar, ya que ahora al rugido de la pantera se unía el aullido de la manada de lobos. Всех хищников Кливи увидел сразу. Clive vio a todos los depredadores de inmediato. Справа из-под леска грациозно выступила зеленовато-желтая пантера. De entre la maleza, apareció con gracia una pantera verde-amarilla. Слева он явственно различил силуэты нескольких волков. A la izquierda, distinguió claramente las siluetas de varios lobos. Какой-то миг он надеялся, что звери передерутся. Por un momento, esperó que los animales se pelearan. Если бы волки напали на пантеру, Кливи удалось бы улизнуть. Однако зверей интересовал только пришелец. Si los lobos hubieran atacado a la pantera, Clive habría logrado escapar. Sin embargo, a las bestias solo les interesaba el extraterrestre. К чему им драться между собой, понял Кливи, когда налицо он сам, во всеуслышание транслирующий свои страхи и свою беспомощность. ¿A qué les sirve pelear entre ellos? Comprendió Clive, cuando él mismo estaba presente, transmitiendo a voces sus miedos y su impotencia. Пантера двинулась вперед. Волки оставались на почтительном расстоянии, по-видимому намереваясь удовольствоваться остатками трапезы. La pantera avanzó. Los lobos se mantenían a una distancia respetuosa, aparentemente dispuestos a contentarse con los restos de la comida. Кливи опять было попробовал взлететь по птичьи, но пантера после минутного колебания продолжила свой путь. Clive volvió a intentar elevarse como un pájaro, pero la pantera, tras un breve titubeo, continuó su camino. Кливи попятился к волкам, жалея, что некуда влезть. Clive retrocedió hacia los lobos, lamentando no tener a dónde meterse. Эх, окажись тут скала или хотя бы приличное дерево. Но ведь рядом кусты. Si al menos hubiera una roca o al menos un árbol decente. Pero hay arbustos cerca. С изобретательностью, порожденной отчаянием, Кливи стал шестифутовым кустом. Вообще-то он понятия не имел, как мыслит куст, но старался изо всех сил. Con la inventiva nacida de la desesperación, Clive se convirtió en un arbusto de 6 pies. En realidad, no tenía ni idea de cómo piensa un arbusto, pero se esforzaba al máximo. Теперь он цвел. Ahora él florecía. А один из корней у него слегка расшатался. Y una de sus raíces se ha aflojado un poco. После недавней бури. Después de la reciente tormenta. Но все же, если учесть обстоятельства, он был отнюдь неплохим кустом. Краешком веток он заметил, что волки остановились. Pero aún así, teniendo en cuenta las circunstancias, no era en absoluto un mal arbusto. Con la punta de las ramas, notó que los lobos se habían detenido. Пантера стала метаться вокруг него, пронзительно фыркнула и склонила голову набок. La pantera comenzó a moverse a su alrededor, resopló agudamente y inclinó la cabeza de lado. Ну право же, подумал Кливи, кому придет в голову откусить ветку куста. Bueno, la verdad es que, pensó Clive, ¿a quién se le ocurriría morder una rama de un arbusto? Ты, возможно, приняла меня за что-то другое, но на самом деле я всего-навсего куст. Tú, quizás, me has confundido con otra cosa, pero en realidad soy solo un arbusto. Не хочешь ведь набить себе рот листьями? ¿No quieres llenarte la boca de hojas? И ты можешь сломать зуб о мои ветки. Y tú puedes romperte un diente con mis ramas. Слыхано ли дело, чтобы пантера поедала кусты? ¿Es posible que una pantera se coma arbustos? А ведь я и есть куст. Y en realidad, yo soy un arbusto. Спроси у моей мамаши. Pregunta a mi madre. Она тоже куст. Ella también es un arbusto.
Все мы кусты, истории, с каменноугольного периода. Todos somos arbustos, desde tiempos antiguos, desde el período carbonífero. Пантера явно не собиралась переходить в атаку. La pantera claramente no tenía intención de atacar. Однако не собиралась и удалиться. Sin embargo, no tenía intención de irse. Кливи не был уверен, что долго протянет. Clive no estaba seguro de que aguantaría mucho tiempo. О чем он теперь должен думать? ¿En qué debe pensar ahora? О прелестях весны, ¿Sobre las delicias de la primavera? о гнезде малиновок в своих волосах. ¿Sobre el nido de zorzales en su cabello? На плечо к нему опустилась какая-то птичка. Un pajarito se posó en su hombro. Ну не мило ли, подумал Кливи. Bueno, no es encantador, pensó Clive. Она тоже думает, что я куст. Ella también piensa que soy un arbusto. Намерена свить гнездо в моих ветвях. Pretende anidar en mis ramas. Совершенно прелестно. Totalmente encantador. Все прочие кусты лопнут от зависти. Todos los demás arbustos estallarán de envidia. Птичка легонько клюнула Кливи в шею. Un pajarito picoteó suavemente a Clive en el cuello. Полегче, подумал Кливи. Tranquilo, pensó Clive. Не надо рубить сук, на котором сидишь. Птичка клюнула еще раз, примериваясь. No hay que cortar la rama en la que estás sentado. El pajarito picoteó una vez más, probando. Затем прочно стала на перепончатые лапки и принялась долбить шею Кливи со скоростью пневматического молотка. Luego se colocó firmemente sobre sus patas membranosas y comenzó a golpear el cuello de Clive a la velocidad de un martillo neumático. «Проклятый дятел», — подумал Кливи, стараясь не выходить из образа. Maldito pájaro carpintero, pensó Clive, tratando de no salir de su papel. Он отметил, что пантера внезапно успокоилась. Él ha señalado que la pantera se ha calmado de repente. Однако когда птичка долбанула его шею 15-й раз, Кливи не выдержал, он сгреб птичку и швырнул ею в пантеру. Sin embargo, cuando el pajarito le dio un golpe en el cuello por 15ª vez, Clive no aguantó más, agarró al pajarito y lo lanzó contra la pantera. Пантера щелкнула зубами, но опоздала. La pantera chasqueó los dientes, pero llegó tarde. Оскорбленная птичка произвела разведочный полет вокруг головы Кливи и упорхнула к более спокойным кустам. Мгновенно Кливи снова превратился в куст, но игра была проиграна. El pajarito ofendido realizó un vuelo de reconocimiento alrededor de la cabeza de Clive y se alejó hacia unos arbustos más tranquilos. Inmediatamente, Clive volvió a convertirse en un arbusto, pero el juego estaba perdido. Пантера замахнулась на него лапой. La pantera se lanzó hacia él con la pata. Он пытался бежать, споткнулся о волка и упал. Intentó correr, tropezó con un lobo y cayó. Пантера зарычала над его ухом, и Кливи понял, что он уже труп. Пантера оробела. La pantera rugió sobre su oído, y Clive comprendió que ya era un cadáver. La pantera se asustó. Тут Кливи превратился в труп до кончиков горячих пальцев. Aquí Clive se ha convertido en un cadáver hasta las yemas de los dedos ardientes. Он лежал мертвым много дней, много недель. Él ha estado muerto muchos días, muchas semanas. Кровь его давно вытекла. Su sangre ha salido hace tiempo. Плоть протухла. La carne se ha podrido. К нему не притронется ни одно здравомыслящее животное, как бы голодно оно ни было. Ningún animal sensato se acercará a él por muy hambriento que esté. Казалось, пантера с ним согласна. Parecía que la pantera estaba de acuerdo con él. Она попятилась. Ella retrocedió. Волки испустили голодный вой, но тоже отступили. Los lobos emitieron un aullido hambriento, pero también retrocedieron. Кливи увеличил давность своего гниения еще на несколько дней и сосредоточился на том, как ужасно он неудобоварим, как безнадежно неаппетитен.
Clive ha aumentado la duración de su descomposición unos días más y se ha concentrado en lo horrible que es de digerir, en lo desesperadamente poco apetitoso que resulta. И в глубине души он был в этом убежден и искренне не верил, что годится кому бы то ни было на закуску. Y en el fondo de su alma, de eso estaba convencido, sinceramente no creía que sirviera de aperitivo para nadie. Пантера продолжала пятиться, а за нею и волки. La pantera continuaba retrocediendo, y detrás de ella, los lobos. Кливи был спасен. Clive ha sido salvado. Если надо, он может теперь оставаться трупом до конца дней своих. Si es necesario, puede quedarse ahora como un cadáver hasta el final de sus días. И вдруг до него донесся подлинный запах гниющей плоти. Y de repente, le llegó el auténtico olor de la carne en descomposición. Оглядевшись по сторонам, он увидел, что рядом опустилась исполинская птица. Al mirar a su alrededor, vio que había descendido un ave colosal cerca de él. На земле ее назвали бы стервятником. Кливи едва не расплакался. En la tierra la habrían llamado buitre. Clive apenas pudo contener las lágrimas. Неужто ему ничто не поможет? ¿Acaso nada le ayudará? Стервятник подошел к нему в перевалочку. El buitre se acercó a él de manera tambaleante. Кливи вскочил и ударил его ногой. Clive se levantó de un salto y le dio una patada. Если ему и суждено быть съеденным, то уж, во всяком случае, не стервятником. Пантера с быстротой молнии явилась вновь, и на ее глупой пушистой морде, казалось, были написаны ярость и смятение. Si ha de ser devorado, que no sea, en todo caso, por un buitre. La pantera apareció de nuevo con la rapidez del rayo, y en su estúpida y peluda cara parecía estar inscrita la rabia y la confusión. Кливи замахнулся металлическим стержнем, жалея, что нет поблизости дерева, забраться, пистолета, выстрелить или хоть факела, отпугнуть. Факел. Clive levantó el bastón metálico, lamentando que no hubiera un árbol cerca para trepar, una pistola para disparar o al menos una antorcha para ahuyentar. Antorcha. Кливи тотчас понял, что выход найден. Clive comprendió de inmediato que se había encontrado la salida. Он полыхнул пантере огнем в морду, и та отползла с жалобным визгом. Кливи поспешно стал распространяться во все стороны, охватывая кусты, пожирая сухую траву. Él lanzó fuego a la cara de la pantera, y ésta se retiró con un lamento. Clive se apresuró a extenderse en todas direcciones, envolviendo los arbustos, devorando la hierba seca. Пантера стрелой умчалась прочь вместе с волками. La pantera se lanzó como una flecha junto con los lobos. Пришел его черед. Le ha llegado su turno. Как он мог забыть, что всем животным присущ глубокий инстинктивный страх перед огнем? ¿Cómo pudo olvidar que a todos los animales les es inherente un profundo instinto de miedo hacia el fuego? Право же, Кливи будет самым огромным пожаром, какой когда-либо бушевал в этих местах. Por Dios, Clive será el incendio más enorme que jamás haya asolado estos lugares. Поднялся легкий ветерок и разнес его огонь по холмистой земле. Se levantó una suave brisa y dispersó su fuego por la tierra ondulada. Из-за кустов выскочили белки и дружно понеслись прочь. De entre los arbustos salieron las ardillas y se lanzaron juntas a la carrera. В воздух взмыли стаи птиц, а пантеры, волки и прочие хищники бежали бок о бок, забыв и помышлять о добыче, стремясь лишь уберечься от пожара от него, Кливи. En el aire se elevaron bandadas de pájaros, mientras que las panteras, los lobos y otros depredadores corrían codo a codo, olvidando incluso pensar en la presa, buscando únicamente protegerse del fuego, de él, Clive. Кливи смутно сознавал, что отныне стал настоящим телепатом. С закрытыми глазами он видел все, что происходит вокруг, и все ощущал почти физически. Clive era consciente, aunque vagamente, de que a partir de ahora se había convertido en un verdadero telépata. Con los ojos cerrados, veía todo lo que sucedía a su alrededor y lo sentía casi físicamente. Он наступал гудящим пламенем, сметая все на своем пути. Avanzaba con un fuego zumbante, arrasando todo a su paso.
И чувствовал страх тех, кто поспешно спасался бегством. Так и должно быть. Y sentía el miedo de aquellos que huían apresuradamente. Así debe ser. Разве благодаря сообразительности и умению приспособиться человек не был всегда и везде царем природы? ¿Acaso no ha sido siempre y en todas partes el ser humano el rey de la naturaleza gracias a su ingenio y habilidad para adaptarse? То же самое и здесь. Lo mismo aquí. Кливи торжествующе перепрыгнул через узенький ручеек в 3 милях от старта, воспламенил группу кустов, запылал, выбросил струю пламени. Тут он почувствовал первую каплю воды. Clive saltó triunfante sobre un estrecho arroyo a 3 millas de la salida, encendió un grupo de arbustos, ardió, lanzó un chorro de llamas. En ese momento sintió la primera gota de agua. Он все горел, но одна капля превратилась в 5, потом в 15, потом в 500. Él seguía ardiendo, pero una gota se convirtió en 5, luego en 15, después en 500. Он был прибит водой, а его пища, трава и кусты вскоре промокли насквозь. Él había sido empapado por el agua, y su comida, hierba y arbustos, pronto se empapó por completo. Он начинал угасать. Él empezaba a apagarse. Это просто нечестно, подумал Кливи. Esto es simplemente injusto, pensó Clive. По всем правилам он должен был выиграть. Por todas las reglas, él debía haber ganado. Он дал планете бой на ее условиях и вышел победителем лишь для того, чтобы слепая стихия все погубила. Luchó contra el planeta en sus propios términos y salió victorioso, solo para que la ciega fuerza de la naturaleza lo destruyera todo. Животные осторожно возвращались. Los animales volvían con cautela. Дождь хлынул как из ведра. La lluvia cayó a cántaros. У Кливи погас последний язычок пламени. En Clive se apagó la última lengüita de fuego. Бедняга вздохнул и лишился чувств. El pobre suspiró y perdió el conocimiento. Чертовски удачная работа. Un trabajo malditamente exitoso. Ты берег почту до последнего, а это признак хорошего почтальона. Has guardado el correo hasta el último momento, y eso es un signo de un buen cartero. Может, удастся выхлопотать тебе медаль. Quizás logre conseguirte una medalla. Кливи открыл глаза. Clive ha abierto los ojos. Над ним, сияя горделивой улыбкой, стоял почтмейстер. Sobre él, brillando con una sonrisa orgullosa, estaba el cartero. Кливи лежал на койке и видел над собой вогнутые металлические стены звездолета. Clive yacía en la litera y veía sobre sí las paredes metálicas cóncavas de la nave estelar. Он находился на спасательном судне. Estaba en la nave de rescate. Что случилось? ¿Qué ha pasado? Прохрипел он. Gruñó él. Мы подоспели как раз вовремя, ответил почтмейстер. Hemos llegado justo a tiempo, respondió el cartero. Тебе пока лучше не двигаться. Es mejor que no te muevas por ahora. Еще немного, и было бы поздно. Un poco más y habría sido tarde. Кливи почувствовал, как корабль отрывается от Земли, и понял, что покидает планету ZM-22. Clive sintió cómo la nave se despegaba de la Tierra y comprendió que estaba abandonando el planeta ZM-22. Шатаясь, он подошел к смотровому окну и стал вглядываться в проплывающую внизу зеленую поверхность. Tambaleándose, se acercó a la ventana de observación y comenzó a mirar la superficie verde que pasaba por debajo. «Ты был на волосок от гибели», — сказал почтмейстер, становясь рядом с Кливи и глядя вниз. Has estado a un paso de la muerte, dijo el cartero, colocándose junto a Clive y mirando hacia abajo. Нам удалось включить увлажняющую систему как раз вовремя. Hemos conseguido activar el sistema de humidificación justo a tiempo. Ты стоял в центре самого свирепого степного пожара из всех, что мне приходилось видеть. Estabas en el centro del incendio de estepa más feroz que he visto. Глядя вниз на безупречный зеленый ковер, почтмейстер, видно, усомнился.
Mirando hacia abajo al impecable césped verde, el cartero, evidentemente, dudó. Он посмотрел еще раз в окно, и выражение его лица напомнило Кливи обманутую пантеру. Él miró una vez más por la ventana, y la expresión de su rostro le recordó a Clive una pantera engañada. Постой, а как получилось, что на тебе нет ожогов? Espera, ¿y cómo es que no tienes quemaduras?